Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Pada kesempatan kali ini saya akan memberi tutorial lah, intinya kita mau membetulkan motor, yaitu motor saya sendiri. Dan keluhan di motor saya yaitu di posisi ini, di posisi yang di arm sini berbunyi suara seperti cit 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 gitu. Mau saya coba bongkar, coba saya benerin apakah ada kendala di situ, dan langsung saja saya mau membongkarnya dan semoga bisa bermanfaat untuk kita semua. Oke, langsung saja kita bongkar apakah ada kendala macet atau ada gesekan yang membuat suara itu menjadi tidak nyaman untuk kita berkendara. Langsung saja, cus. Mau saya bongkar dulu. Enggak mana artiku masih dijembak. Pinjam kecil. Kecil. Dan ternyata bener mas bro, ini di prolingnya, di V prolingnya, bearingnya macet mas bro. Jadi ini bearingnya macet dan saya sendiri juga belum punya bearingnya. Jadi coba kita benerin dulu aja, kita kasih pelumas dan supaya nggak berbunyi lagi, maksudnya biar suaranya mungkin kalau kita kasih pelumas suaranya bisa hilang, suara cicitnya di sini bisa hilang.
Mungkin kan itu karena kendalanya memang kalau ini biasanya kendalanya di sini macet dan biasanya harus diganti, tapi karena saya sendiri juga belum punya bearingnya, coba kita reko dulu lah, kita coba untuk membuatnya biar agak licin jadi nggak berbunyi suara. Kita coba dulu, kita cari oli dulu dan kita benerin. Dan biasanya buat para dulur-dulur itu yang berkendala itu di sini bunyi suara, pasti bunyi suara cit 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 gitu. Makanya saya coba bongkar dan ternyata memang bearingnya itu macet. Dan kita coba untuk melumasinya dan kita cuma memakai oli bekas. Jadi coba kita aplikasikan, semoga bisa menghilangkan suara tersebut. Kita kasih oli bekas ya Mas Bro, biar lunyu, biar licin. Oke, ini tiga-tiganya macet Mas Bro, jadi macet semua, makanya berbunyi suara seperti berjalan itu membawa bunyi hewan-hewan dari hewan-hewan peliharaan kita setiap hari di rumah. Pasti buat dulur-dulur semua juga ada hewan peliharaan yang tidak kita sadari namun setiap hari ada di rumah. Tikus. Tidak hanya tikus, kak. Rambut kayak cicak, dengar? Rambut cicak. Semua. Apaan ini? Dan alhasil saat bisa Mas Bro bisa bergerak lagi dan semoga bisa menghilangkan suara itu. Ini baru satu. Joki. Dan yang makan masih dua. Ini kan baru satu dan yang dua lagi belum saya lumasin, dan ini satu dulu dan alhasil juga bisa lancar intinya. Tadi nggak bisa gerak sama sekali Mas Bro, makanya kan ini cuman gesekan dari as ini untuk masuk yang sini. Ini hanya terkena gesekan ini karena bearingnya di sini nggak bisa bergerak, makanya yang ada gesekan di sini, makanya berbunyi suara seperti bunyi suara hewan gitu. Oke, dan kita lanjut untuk yang satu sudah, dan yang tinggal yang ini sama ini coba kita lumasin semua biar bisa lancar seperti yang lain. Oke, ternyata benar Mas Bro, ininya memang ngetel lah seperti ini. Jadi berkarat semua, jadi coba kita pakai pelumas biar pelumas oli bekas enggak apa-apa, yang penting intinya bisa untuk menggerakkan tuas tersebut. Ini coba saya telateni dulu karena memang sudah kadung saya bongkar dan ternyata di sininya bearingnya yang berkendala dan memang belum beli, jadi daripada beli mungkin memanfaatkan yang ada, kita coba untuk direko karpet diri jajal jadi apa enggak gitu. Dan ternyata bisa gerak nih Mas Bro, bisa gerak ya. Ini sudah dua yang bisa gerak. Bisa gerak nih. Kalau ini memang macet biasanya memang bunyi suara gitu. Nah, coba dua-duanya udah gerak dan yang satu belum bisa. Yang satu emang belum bisa dan yang dua udah gerak, alhamdulillah. Dan saya coba untuk yang satunya lagi. Oke. Dan alhamdulillah Mas Bro, berkat bantuan dari si oli bekas ternyata ini sudah bisa lancar ya Mas Bro. Ini sudah bisa keluar masuk begini. Kalau ini sudah nggak macet, intinya sudah bisa keluar masuk ini,
sudah keluar masuk dan lancar. Ini kita punya biskuit guys. Sudah lancar. Ini bisa untuk mengasih pelumasnya, bisa dikeluar masukin gini. Tapi intinya pesan dari saya Mas Bro, jangan sampai lepas. Jadi cuman dikeluar masukkan gini, kanan kiri gini, tapi jangan sampai lepas karena ini memakai laker bambu. Jadi kalau laker bambu itu ini sampai lepas, nanti dalamnya kan ada lakernya, dalamnya ada laker panjang. Enggak tak kayak gitu. Kelihatan enggak ya? Enggak. Bener. Enggak. Enggak kelihatan Mas Bro. Intinya sama, ini laker bambu. Jadi ini memakai laker bambu dan ini memakai as untuk ini. Jadi kalau ini sampai lepas, nanti takutnya laker bambu yang di dalamnya ikut lepas dan kita benernya susah. Kalau laker bambu itu sampai lepas dan benernya kita susah, solusinya kita beli baru. Oke. Jadi kita waspadalah, kita keluar masukin gini, tapi jangan sampai lepas. Oke. Ya, semoga bermanfaat dan ini alhamdulillah sudah lancar. Dan kita kasih pelumas lagi supaya tambah lancar. Oke. Oke, karena saya membuat video ini sendirian, jadi yo seadanya lah, alat adanya, dan mungkin ada kurang lebihnya dari saya, mohon maaf. Dan bisa mungkin ada masukan dari teman-teman, bisa komen di bawah sini untuk perkembangan dan motivasi untuk kita semua, terutama untuk saya sendiri. Oke. Dan alhamdulillah sudah lancar. Ini tak bersihkan dulu pakai kaos juga seadanya, kita bersihkan semua. Dan setelah kita bersihkan sudah jadi, kita aplikasikan ke tempatnya yang tadi. Oke, kita bersihkan dulu. Ini Mas Bro, ini tak bersihin dulu dan langsung kita aplikasikan ke tempatnya tadi. Dan alhamdulillah sudah bersih Mas Bro, sudah bersih kinclong, dan ini juga sudah lancar ya. Alhamdulillah sudah lancar. Ini juga sama, sudah lancar semua. Dan kita aplikasikan ke motornya ya Mas Bro. Oke, sudah bersih. Dan intinya untuk motor fiction ya, kalau yang lain ya, kalau yang lain kurang tahu lah ya, mungkin sedikit-sedikit tahu, cuman yang lebih tahu pastinya di motor fiction karena motor saya emang punyanya ini. Jadi untuk motor fiction intinya kalau ada suara ya, kalau ada suara di bagian sini, biasanya yang lebih rentan itu bagian sini Mas, bagian yang di sini ya, itu di bagian situ. Nah intinya di bagian ini Mas. Nah di sini itu ada yang kalau tampak luarnya ada di kayak gini. Nah ini di bagian sini itu pasti yang berbunyi itu di sini, dan kendalanya di sini. Ini bearing ini biasanya macet. Oke. Dan kita untuk benerinnya solusinya ada dua, yaitu solusinya kita membeli baru di bearingnya ini. Kita membeli baru, ada di semua toko-toko, bengkel otomotif ada semua. Dan solusi kedua yaitu di upokoro diri, yaitu direko-reko ya. Jadi kita intinya kita lumasin dan kita cek dulu laker bambunya yang di dalam sini. Kalau emang masih aktif dan masih enggak, maksudnya kalau emang masih bagus dan cuman kendalanya macet, bisa kita kasih oli atau pelumas lah, intinya pelumas untuk kelancaran as tersebut, biar tidak ada gesekan antara shock dan arem dan bukan di mesinnya. Oke, semoga bermanfaat dan ini mau saya aplikasikan dulu. Alhamdulillah. Kita kasih lagi lah biar lancar.
pasang ya untuk rollingnya. Ini tak pasang dulu. Lali pora pasang. Oke, bro. Dan ini jangan sampai kebalik ya Mas Bro, posisinya begini. Jadi jarak antara sini dan sini yang dekat ini posisinya di bawah gini. Jangan sampai begini. Kalau begini nanti bisa offset, oke? Jadi posisinya begini. Jadi jarak ini sama ini kan dekat. Nah, ini di bawah, yang ini di atas, oke? Oke, siap. Oke Mas Bro, dan udah terpasang. Yo agak ngeden-ngeden sedikit lah karena memang kita harus ngangkat armnya, dan di motor saya kan emang nggak ada standarnya 2, jadi yo rada ngeden-ngeden sedikit. Oke, dan ini hasilnya gini Mas Bro, hasilnya kita aplikasikan dan posisinya sama, semoga kelihatan ya karena lokasinya juga di bawah. Sudah diaplikasikan dan saya coba genjot ya, maksudnya coba saya genjot untuk suaranya masih ada atau enggak, suara njit-njitnya itu, suara hewan peliharaan di rumah kita yang tidak kita sadari. Dan alhamdulillah ini udah agak mendingan lah jadinya.
Dan memang sudah biasanya emang itu kendala dari motor fiction yang ada suaranya itu emang kendalanya di situ. Dan alhamdulillah sekarang sudah berkurang dan hampir hilang lah, dan hampir hilang ya, emang sudah hilang lah. Dibilang hampir hilang nanti malah aneh, karena sudah kita buat dan kita sudah mencobanya dan memang hasilnya bermanfaat, jadi dan suaranya sudah hilang. Dan semoga tutorial ini bermanfaat untuk kita semua dan berkah untuk kita semua. Salam otomotif kreatif dari saya, Wahyu Udi. Semoga bermanfaat dan salam otomotif kreatif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.